Endla yini? Yimanyana, endla yini? A ku na ku yimanya he baba, a ku na yimanyana la. Hi laha swa madala. Mfano hina te ku n'wi xavela ni ka yimanyana. Ah, mi vulavula thyaka na murungu. Yimanyana ta Mi kokela. vulavula thyaka. Everything is possible. Thyaka na murunga. Mfano hina te ku n'wi xavela ni ka mpahla hi ti 1. I sungula ku rindza mina ni be beef leyo ni ta lavalaviwa. So hi ti 1 i sungula ku rindza mina te ku n'wi xavela ni ka mpahla. Siku liyeza. Siku liyeza. You are next, next, next. Mu vula ku general munhu a ka nga xaveriwa mpahla hi vafana va kwala ku hanyeni. Nkulukumba lowa ni n'wi xavela mpahla wa titsandzeka. Ya mali ya bazi. Ni n'wi xavela mpahla. A ni swi lavi ku hi ti 15 loko ri 16 ta December loko ni ya lwa na munhu a va mbale mpahla yo hlakala ni. Ni le ku n'wi rhungeleni ka mpahla na loko ni n'wi rhunga kahle. Ma ta pfuta mari mina. Ku ta tika i general loyi. A ni chuhanga, a ni chaviseki, a ni chavisi. Ta n'wi rhunga. Servisa phone ya mina. Ni n'wi rhunga ni tlhela ni n'wi xavela mpahla. Ma swi tiva mhani hembe loko ni vulavula na hi ti 1 gwavulani lowu tirhaka xilumani i ya rindza mina. Bifi leyi ni nga yi ba ya chavisa swa boha ni lavalaviwa. Ni n'wi xavela mpahla sweswi i ya rindza mina. Hi leswo madala swi yo yeve. Ehe. Ntukulu wa Jehovha na Sathana. No. No.